Национ телеуынынады эфиры хабӕрттӕ нӕ республикӕйы абон цы рцыд, уый тыххӕй уын радзурдзынӕн ӕз Биджелты Бертӕ. Фӕрнӕйдзаг ут! Размӕ фӕстӕмӕ йӕ кӕнынц, адӕм тыхсынц, тӕрхондоны бон нӕу хъуыддагмӕ ӕркӕсын. Беслӕны маисон комбинат барӕй фӕкъуывид кӕныны хъуыддагмӕ та абон дӕр ӕркӕсын нӕ бантыст. Фыццаджыдӕр уый тыххӕй ма, цӕмӕй се ргом макуы раздахой нозтырдӕм, тамакойырдӕм, наркотиктырдӕм. Тӕмисчы санаторийы сарӕзтой фӕсивӕдон форум «Поколение без наркотиков», зӕгъгӕ. Ӕрыгӕттимӕ кусынц психологтӕ, юристтӕ ӕмӕ бархионтӕ. Рон тынг вазыгджын хай у ирон дзаумайӕн, сылгоймаджы дзаумайӕн. Цӕмӕн уыд афтӕ вазыгджын разгӕмтты рон ӕмӕ цы ӕххуыс уыд нымӕт нӕлгоймагӕн? Ирон национ дарӕсы сусӕгдзинӕдты тыххӕй дзырдтой сӕрмагонд семинары. Январы кӕронмӕ Реданты Мацъӕйы сцӕттӕ уыдзысты фельдшерон-акушерон пункттӕ. Уымӕй уӕлдай ма байгом уыдзысты амбулаторитӕ Мӕздӕджы районы Хъызлары, Горӕтгӕрон районы Сунжӕ ӕмӕ Тарскӕйы хъӕуты. Мӕздӕджы ма кӕронмӕ фӕхӕццӕ кӕны поликлиникӕйы рацарӕзт. Уый тыххӕй ныхас цыд Битарты Вячеславы кусӕг фембӕлды республикӕйы хицауады вице-премьер ӕмӕ ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады министр Годжысаты Тамерланимӕ. Республикӕйы сӕргълӕууӕджы ныхӕстӕм гӕсгӕ Цӕгат Ирыстоны цӕрджытӕ хъуамӕ исой хӕрзхъӕд медицинон ӕххуыс. Уый тыххӕй фыццаджыдӕр хъӕуы медицинон-санитарон ӕххуыс фӕхуыздӕр кӕнын. Ацы аз ма хъуамӕ цалцӕггонд ӕрцӕуа республикон сывӕллӕтты клиникон рынчындоны бӕстыхӕйттӕй иу. Йӕ цуры йын сараздзысты сывӕллӕтты поликлиникӕ дӕр. Майы та фӕуыдзысты Ӕрыдоны районы рынчындоны рацарӕзт. Годжысаты Тамерлан куыд фӕбӕрӕг кодта, афтӕмӕй ма ацы аз хъуамӕ скуса иу стыр медицинон объект, тарниздзӕбӕхгӕнӕн диспансер поликлиникӕимӕ. Фембӕлды ныхас кодтой хостӕ лӕвар кӕнӕ асламдӕрӕй чи исы, уыдоны тыххӕй дӕр. Республикӕйы министрадтӕ хъуамӕ бахынцой ивгъуыд азы бюджеты бӕрӕггӕнӕнтӕ. Ахӕм хӕс сын сӕ размӕ сӕвӕрдта Цӕгат Ирыстоны хицауады сӕрдар Тускъаты Таймураз семӕ кусӕг фембӕлды. Премьер бафиппайдта, сӕ бӕрны цы кусӕндӕттӕ ис, уыдоны директортимӕ сӕ хъӕуы сӕ фидӕны ӕлхӕнинӕгтыл ӕрныхас кӕнын. Кӕд уыцы пълӕнттӕм исты ногӕй бахӕссын хъӕуы, уӕд хъуамӕ ахӕм куыст афоныл бакӕной. Ӕмбырды ма ныхас кодтой фӕстаг ӕртӕ азмӕ ахуырад, ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынад, культурӕ ӕмӕ спорты ног бӕстыхӕйттӕм арӕзт цы ӕрцыд, уыдонӕй раст ӕмӕ ӕххӕстӕй пайда кӕныныл. Республикӕйы районты администрациты сӕргълӕуджытимӕ та комкоммӕ видеобастдзинады фӕрцы дзырдтой кӕлӕддзаг хӕдзӕрттӕй цӕрджыты ногтӕм раивыны ӕмӕ горӕты ӕнцонвадат цардыуаджы программӕты куысты тыххӕй. Фембӕлды архайджытӕ куыд фӕбӕрӕг кодтой, афтӕмӕй хӕдзӕртты кӕртытӕ цалцӕг кӕнгӕйӕ ӕнӕмӕнг хъусдарын хъӕуы цӕрджыты фӕндтӕ ӕмӕ курдиӕттӕм. Арӕзтадон проекттӕм хъуамӕ ӕркӕса республикӕйы сӕйраг архитекторы службӕ дӕр. Цӕгат Ирыстоны ӕххӕстбарджын минӕвар Уӕрӕсейы президенты цур Дзанайты Барис фембӕлд Дзеранты Вячеславимӕ. Нырӕй фӕстӕмӕ уый уыдзӕн Мады Майрӕмы номыл Кулишкӕты цы аргъуан ис, уымӕн йӕ ног разамонӕг. Дзанайты Барис ын арфӕтӕ ракодта. Мӕскуыйы ирон адӕмӕй бирӕтӕ цӕрынц ӕмӕ аргъуаны ӕмгуыстад семӕ ахсджиаг хъуыддаг у. Алайнаг кӕрт уырнӕг адӕмӕн у сӕ удыхос. Ӕрбацӕуынц сӕм, Мӕскуыйы чи ахуыр кӕны, уыцы фӕсивӕд дӕр. Дзеранты Вячеславы ныхӕстӕм гӕсгӕ, ахӕм бӕрнон бынаты кусын ын у стыр кад, фӕсивӕдӕн раст фӕндаг амонын та стыр хӕс. Хуыцаумӕ кувыны фӕткӕн ис хицӕн уагӕвӕрд, ууыл дӕр аргъуаны ног разамонӕг бакусдзӕн. Ӕрныхас ма кодтой Аланийы аргъуыдыл 1100-ӕм азы юбилеймӕ цӕттӕгӕнӕн куыстыл. Кадджын мадзӕлттӕ нысангонд сты 2021 азмӕ. Очень важно, что на территории Москвы есть Ланское подворье, храм Рождества Пресвятой Богородицы на Кулишках. На территории Москвы проживает очень большая диаспора выходцев нашей республики. Очень много молодежи учится в высших учебных заведениях, и поэтому все вместе мы должны совместно работать. В храм каждый выходец нашей республики может прийти, получить утешение, духовное укрепление. Арвыкомы фӕндагыл рог хӕдтулгӕтӕн ацӕуыны бар радтой. Уӕзӕгтӕ чи ласы, уыдонӕн, хъыгагӕн, сӕ хъул сах нӕма абадт. Уый тыххӕй фехъусын кодта ӕнӕнхъӕлӕджы уавӕрты управленийы пресс-службӕ. Уавӕр рӕстӕгӕй-рӕстӕгмӕ ивы. Фӕндаг боны мгъуыдмӕ байгом кӕнынц ӕмӕ сӕхгӕнынц цалдӕр хатты. Арӕныл ӕрӕмбырд сты егъау хӕдтулгӕтӕ ӕртӕсӕдӕмӕ ввахс. Транскамы уавӕр дӕр хуыздӕр нӕу. Ууыл та уӕвгӕ дӕр нӕй ахизӕн. Хӕдтулгӕты ӕппӕт хуызтӕн дӕр у ӕхгӕд. Боныхъӕд кӕй фӕхуыздӕр, уый аххосӕй зӕйтӕ рацыд. Фӕндаг сыгъдӕг кӕны сӕрмагонд службӕты техникӕ. Уымӕй уӕлдай ма хъӕугӕ мадзӕлттӕ арӕзт цӕуынц Ручъы тоннелы дӕр. Бафтаудзыстӕм ма уый, ӕмӕ Транскам кӕй нӕ кусы, уый аххосӕй Хуссар Ирыстоны цӕрджытӕ иу чысыл цух ӕййафынц иуӕй-иу хойрӕгтӕй. Беслӕны маисон комбинат барӕй фӕкъуыввитт кӕныны хъуыддаджы фӕдыл тӕрхондоны ӕмбырд ногӕй аргъӕвтой. Уый тыххӕй курдиат бахаста, заводӕн конкурсон разамынд чи дӕтты, уый минӕвар Григорий Юн. Йӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ хъуыддаджы фӕзынд ног ӕвдисӕйнаг аххосӕгтӕ. Хъӕудзӕн сӕ сбӕлвырд кӕнын. Уӕ зӕрдыл уын ӕрлӕууын кӕндзыстӕм, комбинат сӕхгӕдтой 2011 азы. Ӕртӕ азы фӕстӕ та йӕ, чи фӕкъуыввитт, ахӕм куыстуатыл банымадтой. Завод йӕ фӕллойгӕнджытӕй фӕхӕсджын куысты мыздӕй. 300 адӕймагӕй фылдӕрӕн се хца райсын сӕ бон нӕу. Алы кусӕгӕй дӕр дарынц 200 000 сомӕй милуан ӕмӕ ӕрдӕджы онг. Кӕд арбитражон тӕрхондоны куыстуат барӕй кӕй фӕкъуыввитт кодтой, уый рабӕрӕг уа, уӕд байгом кӕндзысты уголовон хъуыддаг. Арӕзт уыдзӕн, Беслӕны маисон комбинат ахӕм уавӕрмӕ чи ртардта, уыцы организациты ныхмӕ. Ахӕм мадзӕлтты фӕрцы гӕнӕн ис ӕмӕ БМК-йы кусджытӕн сӕ хӕстӕ бафиддзысты. От структур и ведомств некоторых. Ног ӕрмӕджытӕ нӕм фӕзынд ӕмӕ сыл хъӕуы бакусын. Уый фӕстӕ сӕ арбитражон тӕрхондонӕн равдисдзыстӕм. Бирӕ лыстӕг хабӕрттӕ дзы ис. Мидхъуыддӕгты министрады кусджытӕ дӕр ууыл кусынц. Уый канд махӕн нӕ, фӕлӕ заводмӕ надхор чи ласта, уыцы фермертӕн дӕр ахсджиаг хъуыддаг у. Фӕлӕ ӕппӕты фыццаг та хуымӕтӕг кусджытӕн, йӕ мызд 2011 азӕй абоны онг чи нӕма райста, уыдонӕн. Дзӕуджыхъӕуы фӕндаджы бынты ахизӕн чи ныппырх кодта, уыцы знаггадгӕнджытӕ дзуапп ратдзысты закъонмӕ гӕсгӕ. Горӕты Цӕгат-Ныгуылӕн районы паддзахадон ӕмӕ муниципалон исбон закъонмӕ гӕсгӕ бахъахъхъӕныны уынаффӕ рахастой прокуратурӕйы. Уый тыххӕй фехъусын кодта кусӕндоны пресс-службӕ. Ахӕм хъуыдымӕ ӕрцыдысты Гугкайы-фырты номыл ӕмӕ Мӕскуыйаг уынгты тигъыл фӕндаджы бынты ацӕуыны знаггад кӕнгӕ видеокамерӕйы цӕстмӕ цы ӕрыгон лӕппутӕ бахаудысты, уыдоны миты фӕстӕ. Ӕрмӕг суанг интернеты дӕр апарахат. Нырма уал ӕбӕрӕг чи у, уыцы знаггадгӕнджытӕ ивгъуыд азы декабры горӕты администрацийӕн ӕрхастой материалон зиан. Прокуратурӕ сӕ азымджын кӕны вандализм зӕгъгӕ статьямӕ гӕсгӕ. Хъуыддаджы хатдзӕгтыл ӕнцайгӕйӕ Цӕгат-Ныгуылӕн районы слестгӕнӕн органтӕ байгом кодтой уголовон хъуыддаг. Куыд ӕй ӕххӕст кӕндзысты, уымӕ прокуратурӕ йӕ цӕст дарынӕй зӕрдӕ бавӕрдта. Ивгъуыд азӕй нырмӕ Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университеты кусы Яндекс-лицей. Программӕтӕ фыссын сахуыр кӕнын кӕй фӕндыд, уыдонӕн се ппӕтӕн фадат нӕ фӕцис лицеймӕ бахауынӕн. Скъоладзауты хсӕн лӕмбынӕг ӕвзӕрстой хуыздӕрты. 100 адӕймагӕй дзы равзӕрстой дыууын. Ахуыры райдиан компани Яндекс-ы сӕрмагондӕй цӕттӕ кодтой зондамонджыты дӕр. Цавӕр ӕнтыстдзинӕдтӕ ӕвдисынц ныридӕгӕн курсыты ахуырдзаутӕ, уый зоны нӕ уацхӕссӕг. Цӕмӕй хуыздӕрты хсӕнмӕ бахауой, уый тыххӕй ацы фӕсивӕд зын фӕлварӕнтӕ радтой. Яндексы кусджытимӕ кодтой сӕрмагонд ныхас. Хуыгаты Марат ам ахуыр кӕны ӕхсӕз мӕйы, фӕлӕ йӕ фидарӕй ӕмбары, компьютерты программӕтӕ фыссын нӕ фидӕны ахсджиаг хъуыддаг у. Кӕд раздӕр хӕдзары ацы зонад ахуыр кӕнын зын уыд, уӕд ныртӕккӕ дӕсныты хсӕн йӕхиуыл фервӕссыд. Ӕз сарӕзтон ссӕдз задачи на логику, алкӕмӕн дӕр сӕ йӕ бон нӕу саразын, фӕлӕ мӕнӕн мӕ бон суыди. Фондз задачитӕ сарӕзтон дӕсӕй. Дзӕуджыхъӕуы Яндекс-лицейы уроктӕ фыццӕгӕм октябры райдыдтой. Вӕййынц къуыри ӕртӕ хатты, дыгай сахӕттӕ. Уымӕй уӕлдай ма лӕвар. Ахуыр кӕныны бар дзы ис куыд скъоладзаутӕн, афтӕ ахуыргӕнджытӕн дӕр. Ацы ахуырты фӕрцы программӕты фыссынады дӕсныйад фӕсивӕды хсӕн фӕхуыздӕр вӕййы. Бирӕ скъоладзаутӕ йӕ зонгӕ дӕр нӕ кӕнынц, куыд цымыдисаг сты уроктӕ, уый. Се руаджы фидӕны сӕ дӕсныйад дӕр равзардзысты. Ныртӕккӕ кусынц ӕххӕст информациимӕ. Фӕстӕдӕр сӕ бон хъӕзтытӕ ӕрхъуыды кӕнын дӕр уыдзӕн. Ӕстӕм ӕмӕ фарӕстӕм кълӕсты скъоладзаутӕ ахуыр кӕндзысты дыууӕ азы. Специалисттӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй фӕсивӕд хорз бӕрӕггӕнӕнтӕ ӕвдисынц. Сӕ рӕдыдтытӕ къаддӕрӕй-къаддӕр кӕнынц. Уӕрӕсейы ӕмткӕй райсгӕ сты астӕуккаг къӕпхӕныл. Фидӕн аз Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университеты дӕлбар цы лицей ис, уым ӕрыгон математиктӕ ӕмӕ информатиктӕн уыдзӕн ахуыр кӕныны бар. Хуыздӕр бӕрӕггӕнӕнтӕ чи равдиса, уыдоны та практикӕмӕ ахондзысты Яндексмӕ. Уазиты Зӕлинӕ, Хъуысаты Мӕдинӕ, Галина Григорян, Чотиты Ибрагим, Ирыстоны хабӕрттӕ. Наркотиктӕм ӕмхиц чи нӕу, ахӕм фӕлтӕр. Цӕгат Ирыстоны йӕ куыст фӕци фӕсивӕдон форум «Поколение без наркотиков», зӕгъгӕ. Тӕмисчы санаторийы фӕсивӕдӕн дзырдтой, куыд ис алы хъылмайӕ хи бахъахъхъӕнӕн. Лекцитӕ ӕмӕ тренингтӕ сын сарӕзтой психологтӕ, юристтӕ ӕмӕ бархионтӕ. Форум сарӕзтой дӕсӕм хатт. Лекцитӕм байхъуыста нӕ уацхӕссӕг дӕр. Лекцитӕ, алыхуызон ахуыртӕ ӕмӕ профилактикон мадзӕлттӕ. Фӕсивӕдӕй ӕхсӕнады хӕстбарджын уӕнгтӕ аразыны центры специалисттӕ, психологтӕ ӕмӕ юристтӕ кусынц иумӕ, цӕмӕй рӕзгӕ фӕлтӕрӕн бацамоной барады бындуртӕ. Ӕртӕ бонмӕ хъуамӕ фӕсивӕд базоной, ӕнӕ наркотиктӕй цард хуызджындӕр ӕмӕ цымыдисагдӕр кӕй у, уый. Форумы архайынц 30 бархионы. Се хсӕн ис ӕнахъом сывӕллӕттӕ дӕр, профилактикон ӕгъдауӕй барадхъахъхъӕнджытӕ сӕ цӕст кӕмӕ дарынц, ахӕмтӕ. Кӕнынц сын профилактикон мероприятиктӕ, тренингтӕ. Фыццаджыдӕр уый тыххӕй ма, цӕмӕй се ргом макуы раздахой нозтырдӕм, тамакойырдӕм, наркотиктырдӕм. Мӕ райсом бон та ацы фӕлтӕр се мгӕрттимӕ уже уыцы профилактикон мадзӕлттӕ куыд аразой, уый тыххӕй кӕнӕм мах ацы форум. Уыцы хъуыддаг къухы куы бафта, уӕд рӕзгӕ фӕлтӕр рӕзгӕ фӕлтӕры бахъахъхъӕндзӕн стыр фыдбылызӕй. Темӕ кӕд вазыгджын у, уӕддӕр ӕм форумы амидингӕнджытӕ бахастой алыгъуызон хъӕзтытӕ ӕмӕ дискусситӕ. Куысты ахӕм фӕтк саразын сын фыццаг хатт нӕу. Ӕмбӕлгӕ форумтӕ арӕх расидынц республикӕйы алы рӕтты. Фыццаг хатдзӕгтӕ дӕр сӕм фӕзындис, бархионтӕ сӕхӕдӕг свӕййынц дӕнцӕджы аккаг. То есть это для них положительный пример. Уый сын ӕвӕрццаг хуызӕг у. Фӕсивӕды бафӕнды уымӕ гӕсгӕ цӕрын. Свӕййынц стыр лымӕнтӕ, суанг ма махмӕ центрмӕ дӕр арӕх ӕрбауайынц. Наркотиктӕ цардхалӕг кӕй сты, уыцы зонындзинӕдтӕ сӕхӕдӕг адӕмыл тауынц. Махӕн уый тынг ахсджиаг у. Адӕймагӕн канд йӕхи кӕй ратоныс хъылмайы дзӕмбытӕй, уый нӕ, фӕлӕ ма йын йӕ зондахаст дӕр аивыс. Ӕппынфӕстаг фӕсивӕд ахуыр кӕнынц сӕхи дӕнцӕгыл. Программӕ ӕцӕгӕйдӕр бирӕвӕрсыг у. Сывӕллӕттӕ канд ног зонындзинӕдтӕ нӕ исынц, фӕлӕ ма кӕрӕдзийыл дӕр сӕнувыд вӕййынц. Арӕх сын саразынц экскурситӕ. Ацы хатт уыдысты Алагиры. Бабӕрӕг кодтой сылгоймӕгты моладзандон. Уыцы бал сарӕзтой Хуыцауы дзуарӕфтыды бон. Ӕрмӕст сӕм форум ӕртӕ боны йеддӕмӕ кӕй нӕ хӕссы, уый хорз нӕ кӕсы. Фидӕны нысан кӕнынц ахӕм форумты арӕхдӕр архайын. Айдагъ ами нӕй, Томиски дӕр нӕй, даже мӕнӕ алли рауӕн дӕр фӕууӕхӕн программитӕ ма помощь фӕддӕттунцӕ етӕ. Ма мӕхемӕ ундозӕн дӕр зӕгъун е ба лӕгъуз надбон сӕхемӕ ахур кӕнунцӕ. Форум сарӕзтой дӕсӕм хатт. Чи йӕ расидт, уыдон дзырд дӕттынц, хъуамӕ суа фӕткон. Иннӕ хатт сывӕллӕтты санаторий Тӕмискъ йӕ дуӕрттӕ хъуамӕ байтындза уалдзӕджы. Брытъиаты Феликс, Джиголаты Каринӕ, Гаглойты Сергей, Ирыстоны хабӕрттӕ. Федерацийы Советы гӕнӕн ис ӕмӕ ног азы улӕфӕн бонты ӕмгъуыд аивой. Ахӕм хъуыды тӕккӕ фыццаг фӕнысан кодта бӕстӕйы премьер-министр Дмитрий Медведев. Куыд фӕбӕрӕг кодта, афтӕмӕй уӕлбонмӕ нӕ бӕстӕйы цӕрджытӕ улӕфгӕ хорз бакӕнынц, фӕлӕ аразгӕ та ницы скӕнынц. Политиктӕм ацы фарстайы фӕдыл ис алыхуызон хъуыдытӕ. Ӕппӕт ивддзинӕдтӕ дӕр хъуамӕ уой закъонмӕ гӕсгӕ арӕзт. Зӕгъӕм, Федерацийы Советы социалон комитеты сӕргълӕууӕг Валерий Рязанский куыд хъуыды кӕны, афтӕмӕй улӕфӕн бонтӕ ныууадзын хъӕуы, куыд сты, афтӕмӕй. Ӕрмӕст адӕмӕн сӕ уӕгъд рӕстӕг хъӕуы исты хорз мадзӕлттӕй баххӕст кӕнын. Ууыл нырма бакусын хъӕуы. Уӕ зӕрдыл уын ӕрлӕууын кӕндзыстӕм, ивгъуыд ног азы Уӕрӕсейы цӕрджытӕ улӕфыдысты 10 боны. Уымӕй уӕлдай ма хицауады уынаффӕмӕ гӕсгӕ улӕфӕн бонтӕ нысангонд сты фыццӕгӕмӕй фӕндзӕммӕ ӕмӕ фарӕстӕмӕй дыууадӕсӕм маймӕ бӕрӕгбӕтты. Киноныв «Рагон-ы» фыццаг сери равдыстой Дзӕуджыхъӕуы кинойы хӕдзары. Ӕхсӕз мӕйы бахъуыд сфӕлдыстадон къорды, цӕмӕй ацы кинонывыл бакусой. Сӕ куыст аивадуарзджыты зӕрдӕмӕ тынг фӕцыд. Кинойы райдиан иу уӕгъд бынат дӕр нал баззад залы, афтӕ байдзаг. Уӕ зӕрдыл уын ӕрлӕууын кӕндзыстӕм, сюжетмӕ гӕсгӕ сӕйраг хъайтар Аланы бӕллиц сӕххӕст. Нырыккон афонӕй бахауд Мах дуджы ӕвдӕм ӕнусмӕ. Сериал ист у алы жанрты – фантастикӕ, драма ӕмӕ триллеры фӕзындтимӕ. Киноныв саразджытӕ фӕнд кӕнынц дыккаг сери дӕр сисын. Куыст райдайдзӕн уалдзӕджы. Зӕгъын ма хъӕуы уый, ӕмӕ фыццаг сери фӕсивӕд систой сӕхи хардзӕй. Сӕ зӕрдӕ дарынц, премьерӕйы фӕстӕ сӕ кинонывӕн спонсортӕ кӕй фӕзындзӕн, ууыл. Уый руаджы сӕ куыст уыдзӕн хӕрзхъӕддӕр ӕмӕ рӕвдздӕр. Цы нӕ бон уыдис, уый скодтам. Адӕмӕн сӕ зӕрдӕ кӕд райдзаста нӕ куыстӕй, уӕд ма махӕн дӕр цы хъӕуы. Йӕ зындзинад уыдис уый мидӕг, ӕмӕ хохмӕ-иу куы цыдыстӕм, уӕд-иу нӕ дзаумӕттӕ нӕ уӕлӕ уыдысты ӕмӕ цӕмӕй уӕлӕмӕ сбырын хъуыдис, мӕ уӕззау уыдысты ӕмӕ адӕмӕн зын уыди, стӕй цӕмӕй хохмӕ бахауа адӕймаг, уый тыххӕй машинӕ нӕм нӕ уыди. Ирон национ уӕлӕдарӕсы истори бахъахъхъӕнын ӕмӕ йӕ кӕстӕр фӕлтӕрӕн амонын. Ахӕм хъуыдыйыл хӕст сты нӕ республикӕйы адӕмон сфӕлдыстады хӕдзары. Сарӕзтой дзы семинар-практикум. Йӕ сӕйраг нысан – национ уӕлӕдарӕсы тыххӕй радзурын ӕмӕ йӕ рох кӕнын ма бауадзын. Бӕлвырддӕр хабӕрттӕ зоны ме мкусӕг Пелиты Сабинӕ. Нӕлгоймаг ӕмӕ сылгоймаджы уӕлӕдарӕс цӕмӕй хицӕн кодтой? Цавӕр нысаниуӕг уыд нывӕфтыдтӕн ӕмӕ сылгоймаг рон ӕнӕмӕнгӕй цӕмӕн дардта? Уыцы фӕрстытыл ӕрдзырдтой сӕрмагонд семинар-практикумы. Сӕмбырд ӕм ис бирӕ адӕм. Дауыраты Зӕлинӕ сын цымыдисагӕй радзырдта уӕлӕдарӕсы нывӕфтыдты тыххӕй. Йӕ курдиат ӕнӕвгъауӕй лӕвар кӕны рӕзгӕ фӕлтӕрӕн. Ӕндӕхтӕ, судзинтӕ ӕмӕ кӕрдинаджы хуызты тыххӕй алцыдӕр зоны. Нывӕфтыдты хуызтӕ аивтой рӕстӕгимӕ ӕмӕ сӕ ныр куыд аразынц, уый семинары архайджытӕ базыдтой. Суаммӕ цӕугӕйӕ кӕнӕ ӕндӕр искуыдӕм ӕндӕр хъӕутӕм цӕугӕйӕ-иу нӕлгоймаг йӕ уӕлӕ бакодта нымӕт. Нымӕтӕй хъахъхъӕдта. Байтауай зӕххыл дзы дӕхи куы батухай ӕмӕ куы бафынӕй уай, уӕд дӕм калм нӕ бабырдзӕнис. Уый тыххӕй мӕ калм тӕрсгӕ кӕны къуымбилӕй. Рон тынг вазыгджын хай у ирон дзаумайӕн, сылгоймаджы дзаумайӕн. Уый тыххӕй ма ӕнӕ ронӕй рацӕуын не мбӕлдис. Рон хъахъхъӕны цӕстӕй, ӕвзӕр цӕстӕй, ӕвзӕр хабарӕй. Семинары архайдтой Дзӕуджыхъӕуы хуыйджыты лицейы студенттӕ дӕр. Семинар сӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцыд. Куыд зӕгъынц, афтӕмӕй бирӕ ногдзинӕдтӕ базыдтой. Къуымбилимӕ архайын, алдымбыд кӕнын. Сӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ, ирон рагон уӕлӕдарӕсы кад дӕлӕмӕ хъуамӕ ма руадза. Семинары ӕз базыдтон, сылгоймаг ӕмӕ нӕлгоймагы дзаума куыд хуыйын хъӕуы, куыд ӕй хъӕуы, кӕрдын ӕй куыд хъӕуы. Тынг хицӕн не сты, фӕлӕ гыццыл ӕндӕр элементтӕ Допустим, воротник куыд гыццылдӕр ӕндӕр хуызӕн вӕййы нӕлгоймагӕн. Ну, уый нын нӕ лицейы дӕр ахуыр кӕнынц, фӕлӕ нырма уыйӕнгты нырма бахӕццӕ стӕм, мӕ ам базыдтон, мӕ ӕрзондзынӕн. Ӕмбырды ма дзырдтой, ныры дуджы национ стилистикӕимӕ дарӕс чи хуыйы, ахӕм дизайнерты тыххӕй. Ацы хъуыддагмӕ куыдфӕндыйы цӕстӕй кӕсӕн нӕй. Нӕ рагфыдӕлтӕ алы нывӕфтыдӕн дӕр йӕхи нысаниуӕг лӕвӕрдтой. Хуыйджытӕ хъуамӕ уыдӕттӕн сӕ мидис ӕмбарой. Семинары аразджытӕ уыцы хӕсмӕ уӕлдай бӕстондӕрӕй ӕркастысты. Пелиты Сабина, Игорь Войцеховский, Ирыстоны хабӕрттӕ. Дзӕуджыхъӕуы уыдис турнир греплингӕй. Архайынмӕ йӕм сӕмбӕлдысты республикӕйы алы рӕттӕй. Сӕ тых дзы ӕвзӕрстой 60 спортсмены. Ерыстӕ цыдысты дыууӕ хайӕ. Алкӕцыйы дӕр дзы уыдис уӕзты 15 категорийы. Турниры хатдзӕгтӕм гӕсгӕ Цӕгат Ирыстоны 18 хуыздӕр богалы ацӕудзысты дарддӕры ерыстӕм Дагестанмӕ. Хъуамӕ йӕм сӕмбӕлой Цӕгат Кавказы федералон зылды минӕвӕрттӕ. Ирыстойнаг турнир чи сарӕзта ӕмӕ дзы чи архайдта, уыдон ӕм сӕхи цӕттӕ кӕндзысты бындуронӕй. Хасавюрты уыдзӕн ерыс, ацы ерысы фӕстӕ нӕ командӕ ласдзыстӕм уырдӕм. Махӕн фӕнды, цӕмӕй нӕ командӕ дзӕбӕх результат равдиса, бирӕ майдантӕ райсӕм ӕмӕ сӕ Ирыстонмӕ куыд ӕрхӕссӕм, Хуыцауы фӕндӕй. Нӕ бон цы уыдзӕн, уый кӕндзыстӕм. Уый уыд нӕ программӕйы фӕстаг ӕрмӕг. Нӕ равдыст кӕронмӕ ӕрхӕццӕ. Бӕлвырддӕр хабӕрттӕ уӕ бон фенын у нӕ телекомпанийы сӕрмагонд сайт Иристон Шталф ТВ-йыл. Мах та уын зӕгъӕм хӕрзӕхсӕв, ӕнӕниз, амондджын ут ӕмӕ хорз хабӕрттӕ хъусут. Нӕ ног фембӕлдмӕ!